¿Sientes que el freno trasero de tu moto está largo, hace ruidos extraños o de plano ya no frena nada cuando necesitas detenerte de emergencia? Dejar pasar esto es peligrosísimo. Acumular polvo y grasa vieja en el tambor cristaliza las balatas y amarra la leva de freno, lo que puede provocar que te quedes sin frenos en plena avenida o que la llanta se bloquee por completo, causándote un accidente fatal. La solución definitiva es un mantenimiento profundo al sistema. Desmonta la rueda, retira las balatas y extrae el perno leva. Después, aplica un buen limpiador para tallar con brocha toda la suciedad tanto en el portabalatas como en la pista interna del rin. Enjuaga muy bien y remata aplicando grasa de alta temperatura en los puntos de contacto para que tu freno recupere toda su potencia, suavidad y seguridad al instante. Sígueme para más consejos de motos.